Оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин историята кэрэһилиирин Саха сиригэр маҥнай оҕо былаһааккалара аһыллыбыттара. Ол кэнниттэн биир үйэ анараа өттүгэр маҥнайгы уһуйаан баар буолбут. Бу бэлиэ күҥҥэ анаммыт тэрээһиннэр республика бары улуустарын хабан бэрт сэргэхтик ыытылла тураллар. Таатта улууһугар ахсынньы төрдүс күнүттэн үөрэхтээһин 100 сыллаах эстафетатын туоһута Кубок ыаллыы Чурапчы улууһуттан кэллэ. Школьное образование уһун, үйэлээх буоллун диэн овал гыммыппыт. Ол туоҕар була күн сардаҥатыгар бу 100 сыл диэни хоруйбутум. Ол фонугар буллаҕына бу воспитатель оҕотун тутан турара уруйдаабытым. Онно була бу күн, тоҕо диэтэххэ күн буоллаҕына ити биһиэхэ оскуола киирининэ үөрэхтээһин буоллаҕына воспитателлара, үлэһиттэрэ бары оҕо сылаастарын биэрэллэр, тапталларын биэрэллэр күн курдук ылаастар. Ол иһин буоллаҕына бу күнү уруһуйдаабытым манна. Бүтүн республика үрдүнэн ыытыллар үбүлүөйдээх сыл сүрүн бэлиэтин оҥорбут Алик Кириллин Таатта Уолбатыгар Кэнчээри уһуйааҥҥа эбии үөрэхтээһин педагогунан үлэлиир. Маны сэргэ улуустааҕы эр дьон иитээччилэр форумнарын салайааччыта, республикатааҕы хамсааһын актыыбынай кыттыылааҕа. Алик Алексеевич бэйэтин үлэтин уопутун, оҕону иитиигэ көрүүлэрин бу күннэргэ ыытыллар дьаһалларга биир идэлээхтэрин кытта үллэстиэҕэ. Манна даҕатан эттэххэ, үбүлүөйдээх тэрээһиннэр нэдиэлэ устата ыытыллыахтара. История дошкольного образования в Татте диэн кинигэ таҕыста. Ону кытта виртуальный музей диэн дошкольного образования Таттинского улуса диэн таҥа сылдьаллар. Манна десаттар историялара барыта биир биир материал буолан тахсыахтаах. Оннуттан саамай убаастыыр уһуйааннарбытыгар өр сыл үлэлээбит, сайыннарбыт, ветераннарбытыгар биир күнү олу ангеллэргэ аныахпыт. Чөмчүүк саас дьоллоох ньаакуйатын бары үлэһиттэригэр кыһамньыгытын биэрэн туран үлэлииргит иһин махтал тылларын тиэрдэбит. Кэнчээри ыччаппыт эһиги сүрэххит сылааһын иҥэринэн, үтүө киһи буола улаатарыгар эрэнэбит. Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.